Ia tertarik melalui celah sempit berukuran 5 inci pada sebuah mesin pengolah baja. Saat tubuhnya terhimpit dan tertarik masuk, sebagian besar tulangnya mengalami patah serius dan organ perutnya mengalami kerusakan parah. Peristiwa tersebut terjadi ketika ia membungkuk untuk memeriksa suatu bagian mesin yang sedang dalam kondisi mati. Namun, secara tiba-tiba mesin tersebut menyala kembali, menghantam punggungnya dan menyeretnya ke dalam sistem mekanik. Ia segera dilarikan ke rumah sakit dengan ambulans, dan tim dokter melakukan operasi penyelamatan. Secara luar biasa, nyawanya berhasil diselamatkan. Beberapa tahun kemudian, ia kembali bekerja di perusahaan yang sama. Namun kali ini dalam posisi sebagai seorang supervisor.